This is not the end of life for it. Yes, asinazi isisombululo namhlanje, kodwa ngicela sihambe indlela noThixo. Kukucebisa namadoda. Awona solutions phathekayo, kodwa ngithembile ongaphezulu. Amen. My Jesus. That's what we need, Obawo. After COVID-19, if you know the pain the pandemic caused in the world and in families, you realize yes, my God. And minus God, we are dead. No. Yes, Lord. Let this mind, as we close, which was in Christ Jesus, be in you. Let the attitude that was in Christ be in you. Amen. Think like Christ. Ote izulu ilelakhe. Ngicela ungamdeleli uYesu. uYesu izulu lelakhe. Remember, xa sithi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Asithi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Sithi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. It's not about levels. It's about roles. Amen. Because the moment you think about God, it means that you think about uThixo ngutata kaYesu, literally. Kuzawufuneka ukhangele umama wakhe. But if you know that God is spirit, akangomuntu njengami nawe. Amen. Uzawuyazi ukuba uThixo uyisa akakho mdala kunoThixo unyana. noThixo uyise noThixo unyana bakho badala kuThixo umoya oyingcwele. uThixo omnye ozikuzithatha. Yes, Lord. Osebenza ngendlela afuna ukusebenza ngayo. Yes, Jesus. Thank you, Father. So, xa uthetha ngoYesu, uthetha ngoThixo uqobo. Amen. Who owned heaven. Engadingi into. Ebeyizalelwe phaa kukhomba ngophakathi. Yazi xa ukhomba ngophakathi, utsho ukuthi unento ozidingayo, ukhombe leya naleya. Ebengakhombi because he owns. Wayihluba loo ngubo yobuthixo. Wehla wesemhlabeni. That's the attitude. Kwaye ixesha loku-upgrade. Ngaske simu-understande uYesu njengoYesu owa-downgradeayo from heaven to earth. Oh, yes. Ngeli xesha sifuna izinto udikwa uyiphetheyo ufune i-latest version. Wanga uThixo angasifundisa i-attitude yoku-downgrade. So that nabantwana bethu sibafundise loo nto uba suleteka after yonke into le. In the name of fashion. Let this mind be in you, which was in Christ Jesus. Owathi izulu lelakhe walincama wanxiba ingubo yobuntu wazithoba njengesicaka. Kwilizwe labantu abaphakamileyo. Amen, my Father. Wazithoba. Hey. Akazithoba nje kodwa kasefeni ukufa kwecriminal. He died njengezihange ekhaphe zizihange. Jesus. Engenalo nenqwaba sangcwatywa kulo. Anifa. The man yangenalo nendlu yokuhlala iphila. My God. Yadinga indlu yokuhlala sayifile. Kwafuneka ibolekele ingcwaba. Nindiva. Hallelujah. Let this mind be in you. It was in Christ Jesus. Owathi kukhwelwa amahashe ngoba ngexesha likaYesu itransport yesuku the best yayihashe. Yena waske wokhwela idonki. Kuthiwa ngela xesha le-triumphal entry engena eYerusalem ekhweli esile. Bekulo mama besithi hosana makabongozayo egameni lenkosi. Kuthi ungena ngapha ngena kwelaa cala kungena ooHerode nezikhakhamela zomhlaba. Zicimba fana uzobhuqa umbuso. Ukhwela idonki bona bakhwela amahashe. Jesus. Bazomkhawulela ngamahashe ukhwela idonki.
nobody kwilizwe ligcwele abantu abazikhukhumezayo abathi ndiboneni ukuba ndingubani ndazini bayaqhubeka xa ndingabajonganga nabakhankani babangobani. Let this mind be in you. Ndithetha loo nto nasemntwini omtsha. As you grow, the way up is the way down. As you grow, yazi ukuba kwi-economy kaThixo, the weak is strong. Amen, Jesus. Kwi-economy kaThixo, ayingulo ubeka intahalala yetsheki nemali osikelelwayo. Kwi-economy kaThixo kusikelelwa umhlolokazi okhuphe yokugqibela. Oh my God. Xa eyibeka laa senti yokugqibela sube ebeka inhliziyo yakhe. Kwi-economy kaThixo kusikelelwa inhliziyo hayi imali. Amen. Yo, my Jesus. Yo. Let this mind be in you. Ngoba this mind ikufundisa ukuba uzazi ii-needs nee-wants. Ukuba andinyanzelekanga bona nje ukuba ndithenge le into ikhona le. Andizuphilela amagama, ndizawuphilela isidima sobuthixo sibonakale kum. He became poor so that we become rich. Hallelujah. Eh? Amen. Let this mind be in you, who is the Prince of Peace. Hallelujah. And in Jerusalem as the city of peace. In other words, in Jerusalem, ngumzi wakhe. My God. Akahlala eJerusalem, wohlala eGalili. Ngaphandle kweJerusalem. EGalili kwakuhlala amahlwempu, kuhlala i-outcast, kuhlala abantu abaneqheqhe, kuhlala abantu abanamadimoni, abangajongelanga ntweni, behlala eGalili. Izikhakamela nezityebi zihlala eJerusalem. Downgraded. Let this mind be in you. This is not a spirit. And tell you as material. And tell you as material. Yes, I apply a kuzo. God and tell the attitude of the mind. Where God helps you in the way you shape life work. Where God helps you even in the way you plan and budget in the family. What do we prioritize? In the way you plan around time. uThixo asincede sibe ngabantu abayaziyo ukuba I am rich when I help umuntu ophuwa. Yes, Lord. Ngoba iBhayibhile ithi uboleka uYehova obabala ihlwele. Uboleka uThixo. This attitude of Christ ikufundisa ukuba where to invest. Yes, it's okay to invest in Absa, no FNB, no Capitec. But it's more important to invest in God. Let this mind, which was in Christ Jesus, be in you. Ngokungathi imoya yokuxaka. Imoya yokuxaka ikwenza ukukhuthaza abazalwane. Ubaxelele uTimoti, you can make it. You've got what it takes. I have seen igift yakho mntanami. Mhlawumbe bengekaziqondi loTimoti igift yakhe kodwa wadibana noPaul ozawuthi mntanami, you are good at this. Polish it. uEpaphrodito okhona
nakukutya. Lo gama ungekaphili nasipilisi. Lo gama ungekaphili nansi imali yeklinik. Andidiva. Ngoba ibandla libandla ingqungquthela yabantu abanentswelo. Amen. Hallelujah. So the attitude of Christ yenza ibandla ibe likhaya. Kubantu abamthandayo. Kubantu abazinqanileyo. Abantu abacinga babana future bona nje. Abantu abahle banxibe kahle but they are dying inside. Abantu who want us to open the door just for them to talk and open the door for them to cry. Yayazi leyo khaliswa ngumoya oyingcwele kodwa nje ndifuna ukhe ndikhale ndikhupele ngingapha ya. I need a platform, somebody to listen to me. Oh my God. Oh Jesus. I need a Paul who will go an extra mile for me. A Paul who will give me an ear. Jesus. Not ozawuthetha xa ufuna umuntu ozawuthetha ufuna nje umuntu ozawundimamela. Who will understand ukuthi I'm not crying because I'm a weak link. My God. And you know Jews, I cry because I'm pain. Jesus. Oh my God. Attitude of Christ. Never mind. Let us phakame sithandaze. Ukhona bethi mandithi it's okay not to be okay. It's okay to feel like a loser. And you don't have to prove abantwini uba I'm not weak. So the Bible it let the weak say I'm strong. uYesu cried. Wayengakhaliswa ngumoya oyingcwele, wayekhaliswa yipain. And uYesu is a man. Jesus. Trying to explain to men don't cry. uYesu being a man, he cried. So it's okay not to be okay. It's okay xa ufinish uthi kundishiyile umkhwazi uthi undishiyele uThixo. It's okay xa usiva nalo mthandazo endiphela uwenza uvakala indawo. It's okay not to be okay. My God. Uyazi ukuba ubudoda bulelanga emanqindini nakwisigalo. And we don't have to act strong. You cry because you are in pain. Jesus. Hey. And that's our healing. That's God appealing with us and that's our emotions expressing themselves. My God. And we stand against the attitude, the teaching yelizwe, every man don't cry. Depressed because we fail to open the platforms of TED. My Jesus. Siyathandaza uThixo ebandleni aveze oPaul who will listen to us. Okanye asivuse nathi to be the Paul to the Timothy of today. Ngicela sithandaze.